Marketing song lai thangnai 7 tarik 2 March 2025 ni post Bubagra kaisa post khwlaika abongkha Government of Tripura Directorate of Youth Affairs and Sports Shikha Bhavan Portfolio Office Land Agartala hinai kaisa ajagani ngai kaisa recruitment mane job tlangjaknai ahaita inke abo o jaga advertise khlaijago o jaga norok nugui mankhana inke o jaga name of the post mane junior physical instruction group C no tui kaisa post tongmani inke a jaga total post number hingangkai 301 eba 301 ta post tongo inke eba 301 nos inke a jaga ni bisingo SC hingangkai 35 inke a jaga busuk experiment tongnai aba ang sana thangleya inke ST inke 18 jona inke a jaga aba haike sajak tongmani inke abona tui media rogobo kok nokhorka inke tamungkha obongkha 7 tarik ni norok khelkhaidi obongkha 7 tarik ni post inke abono tuino tini 10 tarik February o Bubagra haina hai belai khno khatung khaja ke puch khlaika inke Bubagra puch khlaimani inke aba hai je I have received the reply from the minister after I had written and personally spoken to him yesterday inke bo minister thanibo bo je reply khaika inke reply khaimani bo writing by ka sika tei bo by personal bo kok salaika ni sawo malayei aboni bising tuino a je solution wngkha bo government no obo saka je transparency eba amda haisaya rok borok no rwkha hingka kai aboni ultang nai ni Bubagra saka inke bo a post no tui bo bono reply khlaika inke aboni bising tuino je a solution rok ngi mankha hinai Bubagra o jaga sana naikha tabuk hingka norok no ang phunuknai proof o jaga o or respected produji hinai rok swijak nukhana inke o jaga o je civil secretariat capital complex Agartala 799010 inke norok nugi mankhana o jaga o date inke 10 February 2025 o jaga swijak tongo je advertise number rok inke date rok to swijak tongo inke amoni yagulo inke tam khanai di o jaga je 7 tariko je post 300 jona 301 jona je post khlaijaka inke aroni bisingo chini je ST eba Tiprasa hini hinjaknai a jaga o misleading wngkha hini o jaga borok sika inke abono tuiyi o jaga o total post busuk norok nugui mankhana inke aboni yagulo hingkai tisa correction khlaijaka correction khlaimani bisingtui o jaga name of vacancy norok nugui mankhana ST rok hingka 137 inke SC rok 65 UR hingkai 24 o jaga norok nugui mankhana inke tabuk hingkai tewaisa correction khlai rwjaka inkai abo sabni bisingtui correction khlai rwjaka hingkai chini Bubagra product kishur maliko deparmani bisingtui se gaboni bagai chini Bubagra no chung belai khno borom ma khlaio chung salute ma khlaio tamni hingke chini Bubagra bo aba hai saya rok no nugui tongi maya chini borok rok pharokni bagui chini bo songni bagui bo kharui khathonai samung tangai tongo gaboni bagai norok tabuk bora chini Bubagra no hamya sanai norok tam sanamusung norok comment box o thani comment khlai sari chini Bubagra hai samung tangai manai krui tei solution khlai manai bo krui kok wngkha kha lok na nangnai kha lokma baise bebak solution ngnai asukno o video no matsak norokni friend chung thanibo Tiprasa bo chung thanibo share khlai redi hambai।